Joël et l'étoile de Noël. L'as-tu vu, l'as-tu vu, le petit bonhomme, le petit bonhomme. L'as-tu vu, l'as-tu vu, le petit bonhomme au chapeau pointu. On l'appelle Père Noël, par la cheminée, par la cheminée. On l'appelle Père Noël, par la cheminée, il descend du ciel. Il apporte les chouchous, il y en a plein sa hotte, il y en a plein sa hotte. Il apporte des chouchous, il y en a plein sa hotte. Joël, on se moque souvent de lui. Les autres lutins disent qu'il n'a pas les yeux en face, les trous, et qu'il n'est pas fini. Ils lui font souvent des tours de coquin. Et Joël, tu veux bien mettre l'étoile tout en haut du sapin? Accroche-toi à l'étoile! Je t'emprunte l'échelle! Oh! L'étoile est cassée! Le Père Noël n'est pas content. Tu es un vilain garnement. Dans son manteau rouge et blanc, sur un traîneau porté par le vent, il descendra par la cheminée. Petit garçon, il est l'heure d'aller se coucher. Joël va retrouver ses amis les rennes. Oh! Le Père Noël vient vers l'enclos. Vite! Joël se cache dans le traîneau. Ouh là là! Le traîneau décolle à pleine puissance. Oh, le pauvre lutin est ballotté dans tous les sens. Joël est découvert dès le premier arrêt. À son grand étonnement, le Père Noël n'est pas fâché. Tu sais, à mon âge, j'ai bien mal au dos et tes biscottos vont m'aider à porter les cadeaux. Joël s'applique. Il ne veut surtout rien casser. Bientôt, la tournée est finie. Il ne reste qu'un paquet. C'est pour toi, Joël. Joyeux Noël! Petit papa Noël, quand tu descendras du ciel, avec tes jouets parmi les, n'oublie pas mon petit soulier, mais c'est un peu à...